Tabuk morajwkno. Ba, mare kwthal ha tak le. Mwtai da hai ta gan khe mwsa hai khe? Hai khe? Abo Hindi gan si, Hindi gan. Ang nang nori kaham khe khna roi rwmaliya. Karon copyright strike phainai. Ma Santi Lakshmi no phunukna thangwi. Ang aswk durgotona naiya. Ama Santi Lakshmi Devi no bailo buk chariwi tongo. Joy Ma Santi Lakshmi ki joy, joy. Ma, o Ma Santi Lakshmi. Nono ang bui hai baila buk charwi miya phano. O khumno phano wakhak sidi, ma. Nai de togo watharjaknai ma. Nung de mwtai. Mwtai de hai khe video rok khlai. Mwtai nijini niji advertisement khlai hai de. Hai. Mwtai pho mwtai. Mwtai mannai kwbangma tongya diba, nung simi de mwtai mannai tong. Hai khe video khlai. Ha? Nang ba, nang ba, no le. Thangsidi, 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 India Idol thangsidi. Nung mwtai buji ong liya, India Idol o thangsidi. Nung bai, nung bai, hinwi rwchabwi tongwi sidi. Nung aro fake mwtai sajagwi hai khlai tong nang liya re. Nung Tripura basi no bibranto ta khlai di, bibranto. Aswng yoknani hingkhe bom hai khe yoknai. Nirok chini deso chini hano nanai hwnkha hinkhe misil boli rodi. Misil? Misil boli rodi. Nono jodi khulumwi punjiwi no ha yogo hwnkhlai bui isuk protest, protest, andolon, bon, omung, somklai, khabor miya khamo. Misil cha rumiya, misil chibo misil, misil chibo rima rwnai pho. Borom bo rima rwnai, ni yakung kophong de. Ni yakung kophongo berai de bori rwnai. Hai. Bui matar bari o bori rw. Nini aro si bori maro phaisinai te tabuk. Phaiwi nai. Hai kwlai nai. Tabuk nirok bwsa bwtwi ordek mordek khe kwnwi kwthang khe rwma bai. Nirok bumano kha sepeng maya. Soyong Brahma Vishnu de phaisi nini bwkhano ma sepeng rinai. Hai ya ke ongla. Baba Brahma Dev. Ma Lakshmi, Santi Lakshmi no phai re bwkha sepeng rw phai gra di. Nao horo lepe tong phai pejak. Joto no 19 dopha, 19 jati no thusa rusa khai kwlangnai kaisa itihas khai kwlangnai. Joto 19 dopha no ang phunuknai. 2025 sonni October maso ang viral wngna bagwi nokol mwtai sajagwi video khlaio. Norok nai bai bai de jotono. 19 dopha no rajniti party joto sabmiya. Hai phano ang sabwi phunuk sinai. Morning, kha bai khuk bai lamsogo. Ama Santi Lokhi Devi ni mondir o tini dosomi ni din ni wngwi chwng chini ama. Ma Santi Lakshmi bwrwi kwtal wngjak ang lachio. Nini jamai kwtal sabo? Koina kwtal si sajak tijak. Salok si koi kha re paltai ti. Nwng tama ri dogan de khulok kha. Hai. Ani bai Amarpur ni phai sok phaijak, buko tuma tuma to ba. Amala age purana piyang de. Ha. Tuma tuma tu khani je te sungkunu. Hai. Mani tiya sak ongya, bui mwtai ba khulumna si bwkha bai kha bai khuk bai si thango bela sila. Mani butuna nang hai den. O ma Santi Lakshmi. Nwng ba sablasa, joto munuisorok nini bwsa bwtwi si hinwi, hinkhe abo khe tamo khe nini bai wngkha la? Tamo khe nini bai wngkha, nini bwsa si wngna kok bwla? Nwng ba halwngkani si buma hwnblasa? Haino hai belai kheno uanama singcha bai kirima singcha. Haino hai dadak sidak mapli kasabaikha social media o. Mokol baithang eba khuk baithang dadak sidak mapli. Hingke tei tabuk tabuk chwngno puilano mapli nugwino kaham khe saimanwi tongkhna eba kaham kheno buji manwi tongkhna tinini mapli bo phai wngno. Hingke tei tabuk tabuk chwng tinini mapli wngkha o bai se. Haino hai thanai salo chini bokjwk khoroksa Ma Lakshmi Devi hinwi o bai khe belai kheno mwtai mano hinwi belai kheno tabuk jora tei social media o viral wngwi tongmani yagulo. Abono tini, tini salo belai kheno chini khoroksa tabuk tini salo social media o phainai belai kheno tongphlajak eba belai kheno cholijak chini bokjwk Ma Lakshmi Devi no. Tamni ulo o bai khe chini Tiprasa lukurokno thongnani bagwi bo o bai khe chalak saui tongkha hinwi bo eba obo hai khe acting khlaiwi tongkha hinwi bo chini o takhuk belai kheno tini salo khuk kengkha chini bukhukjwkma Lakshmi Devi no. Tei amoni yagulo bo chini o takhuk belai kheno bini tei a chini bukhukjwkma Lakshmi Devi ni acting rokno twinai bo tini salo chini tei takhuk tei bukhuksongno acting bai khuk bai kubui kok no saui khwnarikha eba bai kubui mapli no khaiwi phunukha. Hingkhe tei takhuk tei bukhuksongno mapli nugui bo buji manwi tongna. Phani hingkhe tei takhuk tei bukhuksong chwng bisi kok sayaui tini salo chini o takhuk thanai salo chini bukhukjwkma Lakshmi Devi obo hai khe mwtai mano hinwi khuk peplamani yagulo abono twinai tini salo chini o takhuk bo bai khe cholijakha eba bo bai khe kok phirokha. Abono twinai bo chwng kisa kaham khe bujiui nailaina. Hingkhe tei takhuk tei bukhuksongno kisa kaham khe naitongdi tini no mapli no. Mwtai da hai ta gan khe masa hai khe? Hai khe? Abo Hindi gan si, Hindi gan. Ang nang nori kaham khe khna roi rumaliya. Karon copyright strike phainai. Ma Shanti Lakshmi no phunukna thangwi. Ang aswk durgotona naiya. Ama Shanti Lakshmi Devi no bailo buk chariwi tongo. Joy Ma Shanti Lakshmi ki joy, joy. Ma, o Ma Shanti Lakshmi. Nono ang bui hai baila buk chari miya phano. O khumno phano wakhak sidi, ma. Nai de tongkhu watharjaknai ma. Nung de mwtai. Mwtai de hai khe video rok khlai. Mwtai nijini niji advertisement khlai hai de. Hai. Mwtai pho mwtai. Mwtai manai kwbangma tongya diba, nung simi de mwtai manai tong. Hai khe video khlai. Ha? Nang ba, nang ba, no le. Thangsidi, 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 India Idol thangsidi. Nung mwtai buji ong liya, India Idol o thangsidi. Nung bai, nung bai, hinwi rwchabwi tongwi sidi. Nung aro fake mwtai sajagwi hai khlai tong nang liya re. Nung Tripura basi no bibranto ta khlai di, bibranto. Aswng yoknani hingkhe bom hai khe yoknai. Nirok chini deso chini hano nanai hwnkha hinkhe misil boli rodi. Misil? Misil boli rodi. Nono jodi khulumwi punjiwi no ha yogo hwnkhlai bui isuk protest, protest, andolon, bon, omung, somklai, khabor miya khamo. Misip cha rumiya, misil chibo misil, misil chibo rima rwnai pho. Borom bo rima rwnai, ni yakung kophong ka de. Ni yakung kophong berai de bori rwnai. Hai. Bui matar bari bori rw. Nini aro si boli maro phai sinai te tabuk. Phai nai. Hai klai nai. Tabuk nirok bwsa bwtwi ordek mordek khe kwnwi kwthang khe roma bai. Nirok bumano kha sepeng maya. Soyong Brahma Vishnu de phai si nini bwkhano ma sepeng rinai. Hai ya ke ongla. Baba Brahma Dev. Ma Lakshmi. Shanti Lakshmi no phai re bwkha sepeng ro phai gra di. Nau horo lepe tong phai pejak. Jotono 19 dopha, 19 jatino thusa rusa khai kwlangnai kaisa itihas khai kwlang. Joto 19 dophano ang phunuknai. 2025 sonni October maso ang viral wngna bagwi nokol mwtai sajagwi video khlaio. Norok nai bai bai de jotono 19 dophano. Rajniti party joto sabmiya, hai phano ang sabwi phunuk sinai. Morning, khabai khukbai lamsogo. Ama Shanti Lokhi Devi ni mondiro tini dosomi ni din ni wngwi chwng chini ama Ma Shanti Lakshmi bwrwi kwtal wngjak ang lachio. Nini jamai kwtal sabo? Koina kwtal si sajak tijak. Salok si koi khe re paltai ti. Mung tama ri dukan de khulokka. Hai. Ani bai Amarpur ni phai sok phaijak. Buko tuma tuma to ba. Amala ai purana piyang de. Ha. Tuma tuma tu khani je te sungkuno. Hai. Mani tiya sak ongya, bui mwtai ba khulumna si bwkha bai kha bai khuk bai si thango bwla sila. Mani butuna nang hai den. O ma Shanti Lakshmi. Nung ba sabla sa, joto munuisa rok nini bwsa bwtwi si hinwi, hinkhe abo khe tamo khe nini bai wngkha la. Tamo khe nini bai wngkha, nini bwsa si wngna kok bwla. Nung ba Halwngkani si buma hwnbla sa. Swi hai khe swngjak. Nwng samung tangma si hai ta samung tang hwnkhe wek to man sini bwle ang phaiya tong man si. Khub sojjo khlai bwkha sini tongkha. Ma phai gano. Jakhe Santi Lokhini rang gola khonokjak hwnwi phunukjak tongmani. O nukha bwle nukha ang bo rang gola o nini pandra o pala gandra khachijak. Tamo hwnwi viral khlainai nwng tongman si hai ta dribbo disti. Ni yakung labo tamo warjak hai lorio. Mirga beram deka phajak.